Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zina zamba kale kuoneka zotithandiza. Tinali kumoloko kosedwa pano ndunena pano fadaiza kutumiza. Ubale kumakhala bwino ndi anthu. Ndi azibale anu. Ndi ife tipitiriza kuzera mu malangizo atatu ndi ajenasa kuti zinthu zikhale bwino. Atati sazayimanso 2030. Chimene akufuna iwo ati ndikuone sitora akonze zinthu akamachoka amalawi ali pa mtendere. Alibenso nthawi yopanga kampeni. Alibe. That's why mukuona kuti even ifeyo olo ineyo kuti MP mmodzi atuluka apite kunja ndikuena kuwafunsa kaya atatu. Iye ndalama tilibe. Tadula zinthu zambirimbiri zimene sizinali zothandiza. Ndikupanga zinthu zothandiza zokhazo. Koma ndi kumene luchokera sizingatheke tsiku limodzi. Tatiye ndione nikamatha wani yemene. Muona kuti zinthu zabwino kwambiri. So enawo sadayi nawo nthawi. Abite ndikutuwa kwawo pachenawo sakaluka zikasola pa selling. Asikapanga zimene. Mazolimbana ndi DPP. Tinakuchosani muni boma. Ndeti limboma mukati nu. Akongereza. Apa so. Sitikusiya. Tikutengani head on ngati mukufuna zimenezo. Ndalama zimene zakuchulukiranizo za Malawi. Tizisaka tizipeza. Aliyense amene abandrama ya Malawi abweza ndipo amangidwa naso. Ndiye musamale. Timakudikirani, tinali ku parliament pitirizana. Tikumana nanu musewu. Kumankhani ndiye kuti maso pa atati, maso pa jenasa, maso pa speaker anu, boma lanu ndiye liti. Basi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.